Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта пӑхса тухнӑ ыйтусем экономикӑпа халӑх пурнӑҫӗнчи тӗрлӗ енсене пырса тивеҫҫӗ. Ялти ҫулсене юсассинчен пуҫласа патшалӑх ертӳлӗхне ҫӗнӗлле ҫирӗплетесси таранах. Пурнӑҫ тути-масине аван астивнӗ ҫынсен шухӑш-туйӑмӗ яланах пӗлтерӗшлӗ. Михаил Игнатьев сӗнӗвӗпе 5 ҫул каялла республикӑри Ваттисен канашне йӗркеленӗ. Унта пурӗ 20-е яхӑн ҫын кӗрет. Кашниех халӑх хуҫалӑхӗнче, патшалӑх ӗҫӗнче нумай ҫул тухӑҫлӑ тӑрӑшнӑ. Черетлӗ лару Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫулсерен патшалӑх канашне ҫыру ярас умӗн пулса иртрӗ. Эппин, Ваттисен канашӗн пайташӗсем паракан сӗнӳсем республикӑн кӑҫалхи пурнӑҫне палӑртакан тӗп документа кӗме пултарӗҫ. Уйрӑммӑнах калас килет, чтобы ялти ҫул-йӗрсене, урамри ҫулсене, ял хушшинчи ҫулсене тимлӗрех ҫавӑн ҫине уйӑрасси ҫине. Мӗншӗн тесен ялсенче халь 20, 30, 10 ҫул калла тунӑ ҫулсем халь вӗсем ҫӗтӗлсе, тусӑлса пӗтнӗ. Вӗсене ҫав тусса ан кайтӑр тесен унта кӑштах укҫине нумайрах хумалла пуль тесе шутлатпӑр. Паянхи ларура кашниех хӑйӗн шухӑшне палӑртрӗ. Ватӑсен канашӗн пайташӗсем килте е пӳлӗмре ларнипе ҫырлахмаҫҫӗ. Тӑтӑшах халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ, ҫул ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем каланӑ сӑмахсем пӗр ҫын шухӑшӗ мар, тӗрлӗ ялпа хулара пурӑнакансен ыйтӑвӗ, канашӗ, сӗнӗвӗ те. Иртнӗ ҫулсенче пурнӑҫлама пултарнӑ ӗҫсене те ырӑпа асӑнаҫҫӗ аслӑ ҫулсенчи ентешсем. Халӑха таса шывпа тивӗҫтерес тесе тунӑ йышӑнусем, Атӑла юхса тухакан шывсене тасатма пуҫлани ҫакӑ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, тет Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ экологӗ Федор Карягин. Паллах, юлашки ҫулсенче ҫак енӗпе нумай ӗҫсем туса ирттернӗ республикӑра. Каламалла, вот пурне те, пурин куҫӗнче умӗнче те тӑратчӗ вӑл Питтукассинчи свалка. Ҫавна юлашки ҫулсенче хупларӑмӑр, рекультиваци турӑмӑр. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ малалла ӗҫлемелле. Кашни хӑйӗн килӗнче пурӑнакан каяшсене уйрӑм пуҫтарасси. Кайран вӗсене ӗнтӗ утилизаци те вара утилизаци тума май парӗ. Вӑл нумай енӗпе ҫак каяшсен енӗпе хакӗсене те йӳнетӗ тата тирпейлӗрех, лайӑхрах пурӑнма тытӑнӑпӑр. Ваттисен канашӗн пайташӗсен, ветерансен кун-ҫулӗ ыттисемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Вӗсен сӗнӳ-канашӗ вара кирек хӑҫан та, пур ӗҫре те кашни ҫыншӑн паха. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Бахтияр Велиев.